Snjókarl. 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 Ég. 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 Lá. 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 Stað. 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 Dæmi. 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 Ták. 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 Spurning. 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 Sérstakt. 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 Dagatal. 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 Nótt. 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 Snjókarl. Snjókarl. Ég. Ég. Lá. Lá. Stað. Stað. Dæmi. Dæmi. Ták. Ták. Spurning. Spurning. Sérstakt. Sérstakt. Dagatal. Dagatal. Nótt. Nótt. Láta. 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 Umönnun. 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 Borð. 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 Brenna. Brenna. Brenna.
Brenna. Eldur. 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 Þjónusta. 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 Umdæmi. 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 Hlusta. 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 Vista. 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 Himinn. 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 Láta. Láta. Umönnun. Umönnun. Borð. Borð. Brenna. Brenna. Eldur. Eldur. Þjónusta. Þjónusta. Umdæmi. Umdæmi. Hlusta. Hlusta. Vista. Vista. Himinn. Himinn. Hætt. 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 Stundum. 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 Drykkur. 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 Heppin. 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 Töblu. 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 Leikfang. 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 Hoppa. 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 Áfall. Áfall.
Áfall. Áfall. Nafn. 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 Vel. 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 Hætt. Hætt. Stundum. Stundum. Drykkur. Drykkur. Heppin. Heppin. Töflu. Töflu. Leikfang. Leikfang. Hoppa. Hoppa. Áfall. Áfall. Nafn. Nafn. Vel. Vel. Hávaði. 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 Án. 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 Steikja. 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 Klassískur. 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 Gerast. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Brut. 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 I kvöld. I kvöld. I kvöld. I kvöld. Flugmaður. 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 Karlkins. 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 Hávaði. Hávaði. Án. Án. Steikja.
Steikja. Klassískur. Klassískur. Gerast. Gerast. Benda til. Benda til. Brútt. Brútt. Í kvöld. Í kvöld. Flugmaður. Flugmaður. Kallkyns. Kallkyns. Erlendum. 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 Kaupsýslumaður. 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 Tungl. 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 Afsökun. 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 Leikstjóri. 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 Þoka. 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 Hreinsa. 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 Myrkur. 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 Meðan. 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 Dreki. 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 Erlendum. Erlendum. Kaupsýslumaður. Kaupsýslumaður. Tungl. Tungl. Afsökun. Afsökun. Leikstjóri. Leikstjóri. Þoka. Þoka. Hreinsa. Hreinsa. Myrkur. Myrkur. Meðan. Meðan. Dreki. Dreki.
Munur. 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 Passa. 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 Efni. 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 Banka. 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 Krakki. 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 Sár. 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 Kasta. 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 Skál. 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 Staða. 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 Tannlæknir. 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 Munur. Munur. Passa. Passa. Efni. Efni. Banka. Banka. Krakki. Krakki. Sár. Sár. Kasta. Kasta. Skál. Skál. Staða. Staða. Tannlæknir. Tannlæknir. Veltu. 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 Vara. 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 Veikur. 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 Hala. Hala. Hala.
Hala. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Uppáhalds. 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 Stór. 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 Máltíð. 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 Hringrás. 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 Drottning. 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 Veltu. Veltu. Vara. Vara. Veikur. Veikur. Hala. Hala. Finna upp. Finna upp. Uppáhalds. Uppáhalds. Stór. Stór. Máltíð. Máltíð. Hringrás. Hringrás. Drottning. Drottning. Blokk. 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 Hált. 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 Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Próf. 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 Rannsók. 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 Kalt. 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 Hálsi. Hálsi.
Hálsi. Hálsi. Sína. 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 Leið. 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 Blokk. Blokk. Hált. Hált. Í burtu. Í burtu. Flýttu þér. Flýttu þér. Próf. Próf. Rannsókn. Rannsókn. Kalt. Kalt. Hálsi. Hálsi. Sína. Sína. Leið. Leið. Vekkur. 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 Selja. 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 Postkort. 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 Samskipti. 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 Forseti. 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 Forritari. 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 Miðja. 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 Lögfræðingur. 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 Góður. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Vekkur. Vekkur. Selja. Selja. Póstkort.
Póstkort. Samskipti. Samskipti. Forseti. Forseti. Forritari. Forritari. Miðja. Miðja. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Góður. Góður. Á meðan. Á meðan. Kjóll. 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 Örugt. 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 Hringur. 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 Stuttermabolur. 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 Hjarta. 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 Hlið. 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 Björt. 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 Hlaupandi. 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 Annar. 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 Einmana. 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 Kjóll. Kjóll. Örugt. Örugt. Hringur. Hringur. Stuttermabolur. Stuttermabolur. Hjarta. Hjarta. Hlið. Hlið. Björt. Björt. Hlaupandi. Hlaupandi. Annar. Annar. Einmana. Einmana.
Hrísgrjón. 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 Borg. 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 Sólríka. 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 Hressa. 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 Neitt. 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 Och. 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 Kvitter. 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 Bjóða. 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 Magaverkur. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Borg. Borg. Sólríka. Sólríka. Hressa. Hressa. Neitt. Neitt. Og. Og. Hvítur. Hvítur. Bjóða. Bjóða. Magaverkur. Magaverkur. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Flytja. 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 Flýja. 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 Hort. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar.
Nú þegar. Flugvél. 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 Umferð. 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 Ökutæki. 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 Leikari. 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 Viltur. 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 Upplýsingar. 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 Flytja. Flytja. Flýja. Flýja. Horn. Horn. Nú þegar. Nú þegar. Flugvél. Flugvél. Umferð. Umferð. Ökutæki. Ökutæki. Leikari. Leikari. Viltur. Viltur. Upplýsingar. Upplýsingar. Skáp. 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 Benda. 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 Beint. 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 Teiknimynd. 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 Setja. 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 Kynna. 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 Í. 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 Verða. Verða.
Verða. Verða. Hvernig. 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 Vinstri. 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 Skáp. Skáp. Benda. Benda. Beint. Beint. Teiknimynd. Teiknimynd. Setja. Setja. Kynna. Kynna. Í verða verða hvernig hvernig vinstri vinstri Engin. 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 Leven. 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 Fæða. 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 Fljóta. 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 Snovi. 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 Eigandi. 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 Klárt. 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 Fótur. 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 Minnisblaði. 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 Garður. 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 Engin. Engin. Lifun. Lifun. Fæða.
Fæða. Fljóta. Fljóta. Snofi. Snofi. Eigandi. Eigandi. Klárt. Klárt. Fótur. Fótur. Minnisblaði. Minnisblaði. Garður. Garður. Markaður. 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 Uppgötva. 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 Merki. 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 Miða. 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 Forrit. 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 Vinsæll. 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 Muna. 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 Menga. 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 Gröf. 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 Bí. Bí. Markaður. Markaður. Uppgötva. Uppgötva. Merki. Merki. Miða. Miða. Forrit. Forrit. Vinsæll. Vinsæll. Muna. Muna. Menga. Menga. Gröf. Gröf.
Ná. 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 Úti. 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 Leiðtogi. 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 Bókasafn. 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 Dýrt. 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 Þjótt. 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 Sem. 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 Skordýr. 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 Málið. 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 Rafmaks. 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 Ná. Ná. Úti. Úti. Leiðtogi. Leiðtogi. Bókasafn. Bókasafn. Dýrt. Dýrt. Þjótt. Þjótt. Sem. Sem. Skordýr. Skordýr. Málið. Málið. Rafmaks. Rafmaks. Skilaboð. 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 Ungfrú. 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 Skoðun. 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 Ferð. Ferð. Ferð.
Ferð. Eiga. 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 Framundan. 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 Skíði. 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 Reykur. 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 Betla. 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 Leyndarmál. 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 Skilaboð. Skilaboð. Ungfrú. Ungfrú. Skoðun. Skoðun. Ferð. Ferð. Eiga. Eiga. Framundan. Framundan. Skíði. Skíði. Reykur. Reykur. Betla. Betla. Leyndarmál. Leyndarmál. Stærð. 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 Þurrt. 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 Þörf. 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 Bið. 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 Veiði. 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 Fyndið. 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 Kort. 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 Póstur. Póstur.
Póstur. Póstur. Asia. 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 Sap. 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 Stærð. Stærð. Þurrt. Þurrt. Þörf. Þörf. Við. Við. Veiði. Veiði. Fyndið. Fyndið. Korn. Korn. Póstur. Póstur. Asía. Asía. Sap. Sap. Staður. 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 Undarlegt. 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 Umhverfi. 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 Reikistjarna. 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 Upp. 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 Vinna. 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 Byggja. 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 Plast. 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 Hunang. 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 Gott. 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 Staður. Staður. Undarlegt. Undarlegt. Umhverfi.
Umhverfi. Reikistjarna. Reikistjarna. Upp. Upp. Vinna. Vinna. Byggja. Byggja. Plast. Plast. Hunang. Hunang. Gott. Gott. Búðareigandi. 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 Tré. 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 Smáralind. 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 Kona. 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 Senta. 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 Porca. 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 Yndislegt. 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 Ferðast. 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 Þú. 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 Skoðunarferðir. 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 Búðareigandi. Búðareigandi. Tré. Tré. Smáralind. Smáralind. Kona. Kona. Senda. Senda. Borga. Borga. Yndislegt. Yndislegt. Ferðast. Ferðast. Þú. Þú. Skoðunarferðir. Skoðunarferðir.
Hættulegt. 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 Einfalt. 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 Heiðarlegur. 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 Era. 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 Verslun. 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 Grípa. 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 Skrifstofa. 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 Planta. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Hérna. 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 Hættulegt. Hættulegt. Einfalt. Einfalt. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Era. Era. Verslun. Verslun. Grípa. Grípa. Skrifstofa. Skrifstofa. Planta. Planta. Í gegnum. Í gegnum. Hérna. Hérna. Vinnur. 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 Bekknum. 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 Hamborgari. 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 Skaða. Skaða. Skaða.
Skaða. Fátækur. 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 Hlaupari. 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 Líka. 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 Ljós. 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 Finnst. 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 Bardagamaður. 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 Vinnur. Vinnur. Bekknum. Bekknum. Hamborgari. Hamborgari. Skaða. Skaða. Fátækur. Fátækur. Hlaupari. Hlaupari. Líka. Líka. Ljós. Ljós. Finnst. Finnst. Bardagamaður. Bardagamaður. Fela. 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 Veður. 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 Klúpurinn. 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 Hestur. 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 Kirkja. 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 Ráðlerkja. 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 Skæri. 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 Allir. Allir.
Allir. Allir. Náttúran. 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 Vísindi. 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 Fella. Fella. Veður. Veður. Klúpurinn. Klúpurinn. Hestur. Hestur. Kirkja. Kirkja. Ráðlerkja. Ráðlerkja. Skæri. Skæri. Allir. Allir. Náttúran. Náttúran. Vísindi. Vísindi. Ráðgáta. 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 Banani. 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 Gult. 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 Sterkur. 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 Frá. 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 Athuga. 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 Annar. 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 Gott. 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 Tengja. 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 Píanóleikari. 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 Ráðgáta. Ráðgáta. Banani. Banani. Gult.
Gult. Sterkur. Sterkur. Frá. Frá. Athuga. Athuga. Annar. Annar. Gott. Gott. Tengja. Tengja. Píanuleikari. Píanuleikari. Gleyma. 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 Smellur. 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 Peninga. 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 Lif. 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 Staðreynd. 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 Fest. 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 Ski. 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 Halló. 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 Dropi. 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 Sjá. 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 Gleyma. Gleyma. Smellur. Smellur. Peninga. Peninga. Lif. Lif. Staðreynd. Staðreynd. Fest. Fest. Ský. Ský. Halló. Halló. Dropi. Dropi. Sjá. Sjá.
Framan. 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 Stoltur. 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 Prósent. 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 Atburður. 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 Niður. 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 Hjálm. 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 Æðislegt. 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 Sammála. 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 Jörð. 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 Veggspjald. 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 Framan. Framan. Stoltur. Stoltur. Prósent. Prósent. Atburður. Atburður. Niður. Niður. Hjálm. Hjálm. Æðislegt. Æðislegt. Sammála. Sammála. Jörð. Jörð. Veggspjald. Veggspjald. Heilbrigt. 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 Vægt. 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 Ódýr. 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 Nýtt. Nýtt. Nýtt.
Nicht. Hier er framan. Hier er framan. Hier er framan. Hier er framan. Vondur. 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 Tannpína. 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 Kvísla. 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 Elda. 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 Skýrsla. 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 Heilbrigt. Heilbrigt. Vægt. Vægt. Ódýr. Ódýr. Nýtt. Nýtt. Hér er framan. Hér er framan. Vondur. Vondur. Tannpína. Tannpína. Kvísla. Kvísla. Elda. Elda. Skýrsla. Skýrsla. Tapa. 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 Mála. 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 Clark. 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 Eðli. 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 Ástæða. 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 Heppni. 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 Sifjaður. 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 Morgun. Morgun.
Morgun. Morgun. Venjulega. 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 Virðingu. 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 Tapa. Tapa. Mála. Mála. Klerk. Klerk. Eðli. Eðli. Ástæða. Ástæða. Heppni. Heppni. Sifjaður. Sifjaður. Morgun. Morgun. Venjulega. Venjulega. Virðingu. Virðingu. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Framtíð. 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 Langt. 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 Fljótur. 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 Vísindamaður. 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 Vera. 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 Sólskin. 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 Flugdreka. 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 Til. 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 Hrista. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Framtíð. Framtíð. Langt.
Langt. Fljótur. Fljótur. Vísindamaður. Vísindamaður. Vera. Vera. Sólskin. Sólskin. Flugdreka. Flugdreka. Til. Til. Hrista. Hrista. Breyting. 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 Frægur. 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 Hæ. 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 Aftur. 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 Safna. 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 Rigningarlegt. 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 Hitastig. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Markmið. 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 Breyting. Breyting. Frægur. Frægur. Hæ. Hæ. Aftur. Aftur. Safna. Safna. Rigningarlegt. Rigningarlegt. Hitastig. Hitastig. Fara framhjá. Fara framhjá. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Markmið. Markmið.
Frí. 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 Heyra. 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 Snjallt. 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 Þrettan. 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 Guð. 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 Sett. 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 Snjór. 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 Takk. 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 Tígristýr. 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 Höfuðborg. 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 Frí. Frí. Heyra. Heyra. Snjallt. Snjallt. Þrettan. Þrettan. Guð. Guð. Sett. Sett. Snjór. Snjór. Takk. Takk. Tígristýr. Tígristýr. Höfuðborg. Höfuðborg. Hilsa. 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 Vegur. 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 Ruta. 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 Hækkaði. Hækkaði. Hækkaði.
Hækkaði. Hlýða. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Mistakast. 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 Lána. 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 Ennþá. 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 Saman. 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 Heilsa. Heilsa. Vegur. Vegur. Rúta. Rúta. Hækkaði. Hækkaði. Hlýða. Hlýða. Slaka á. Slaka á. Mistakast. Mistakast. Lána. Lána. Ennþá. Ennþá. Saman. Saman. Trúa. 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 Blár. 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 Leiklist. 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 Eia. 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 Ríkur. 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 Húsbóndi. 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 Ita. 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 Fjarverandi. Fjarverandi.
Fjarverandi. Fjarverandi. Sápu. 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 Leita. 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 Trúa. Trúa. Blár. Blár. Leiklist. Leiklist. Eyja. Eyja. Ríkur. Ríkur. Húsbóndi. Húsbóndi. Ýta. Ýta. Fjarverandi. Fjarverandi. Sápu. Sápu. Leita. Leita. Síðan. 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 Duglegir. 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 Fáir. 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 Gráta. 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 Ofbeldi. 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 Leika. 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 Ótrúlegt. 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 Ökumaður. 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 Járnbraut. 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 Síðan. Síðan. Duglegir. Duglegir. Fáir.
Fáir. Gráta. Gráta. Ofbeldi. Ofbeldi. Leika. Leika. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Ökumaður. Ökumaður. Járnbraut. Járnbraut. Rúm. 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 Virðast. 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 Alvöru. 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 Fast. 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 Herra. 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 Fyrir. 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 Fortíð. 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 Fara. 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 Hægur. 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 Stemma. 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 Rúm. Rúm. Virðast. Virðast. Alvöru. Alvöru. Fast. Fast. Herra. Herra. Fyrir. Fyrir. Fortíð. Fortíð. Fara. Fara. Hægur. Hægur. Stemma. Stemma.
Viðskipti. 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 Röð. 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 Hugrakkur. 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 Ljós. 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 Pole. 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 Peking. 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 Partaí. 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 Sjampo. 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 Hermaður. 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 Skýjað. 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 Viðskipti. Viðskipti. Röð. Röð. Hugrakkur. Hugrakkur. Ljós. Ljós. Pole. Pole. Peking. Peking. Partaí. Partaí. Sjampo. Sjampo. Hermaður. Hermaður. Skýjað. Skýjað. Dýr. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Erfitt. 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 Miði. Miði. Miði.
Miði. Rafræn. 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 Sögulega. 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 Hratt. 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 Móðir. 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 Bolti. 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 Mikilvægt. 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 Dýr. Dýr. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Erfitt. Erfitt. Miði. Miði. Rafræn. Rafræn. Sögulega. Sögulega. Hratt. Hratt. Móðir. Móðir. Bolti. Bolti. Mikilvægt. Mikilvægt. Sjón. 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 Fein. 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 Velkommen. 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 Mjúkt. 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 Halda. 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 Internetið. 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 Hiti. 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 Skokka. Skokka.
Skokka. Skokka. Leksía. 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 Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Sjón. Sjón. Fein. Fein. Velkommen. Velkommen. Mjúkt. Mjúkt. Halda. Halda. Internetið. Internetið. Hiti. Hiti. Skokka. Skokka. Leksía. Leksía. Draga frá. Draga frá. Réttgirningur. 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 Heil. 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 Engill. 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 Kalkútt. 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 Blæs. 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 Fættur. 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 Verkfræðingur. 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 Virkni. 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 Sjónauki. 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 Bara. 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 Réttgirningur. Réttgirningur. Heil. Heil. Engill.
Engill. Kalkútt. Kalkútt. Blæs. Blæs. Fættur. Fættur. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Virkni. Virkni. Sjónauki. Sjónauki. Bara. Bara. Sjálfboðaliði. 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 Bróðir. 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 Ásamt. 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 Þóku. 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 Hundur. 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 Öryggi. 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 Klippingu. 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 Vegabréf. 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 Endurvinna. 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 Súpa. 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 Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Bróðir. Bróðir. Ásamt. Ásamt. Þóku. Þóku. Hundur. Hundur. Öryggi. Öryggi. Klippingu. Klippingu. Vegabréf. Vegabréf. Endurvinna. Endurvinna. Súpa. Súpa.
Lily. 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 Hlátur. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Listamaður. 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 Koma. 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 Fötu. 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 Hava. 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 Fullur. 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 Aðal. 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 Kaka. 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 Lily. Lily. Hlátur. Hlátur. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Listamaður. Listamaður. Koma. Koma. Fötu. Fötu. Hafa. Hafa. Fullur. Fullur. Aðal. Aðal. Kaka. Kaka.